Mi ta tin problema ku mi tin problema ku adikshon, dus mi ta p'esei mi ta trahando ku nene, p'esei mi ta kinanan tambe i e ta bayendo bon te awoki, mi tin kuater luna i un siman kinanan i ku poder di Dios ta sigui bai padilanti, pasobra sin Dios mi no ta por ta posibel i p'asei nos ta bayendo padilanti. Bo ta kontentu? Bo ta kontentu kinan? Extremamente contento. Prome mi no kier a tende mes di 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 rehabilitacion. Awoki mi no ke in bai. Mi no ke bai. Mi ke keda kinan pa mi por siña mas cos. Tur dia nos tin meditacion. Nos tin meditacion mainta y anochi. Y esaki a yuda mi pa mi por crece spiritualmente y mentalmente. Paso segun cu nos ta comprende e e e adiccion aki ta un co cu bo tin cu acepta. Cu mi tin un problema cu adiccion y e ta un problema mental. Bo tin ku apseptá esakinan pa bo por wòrdu yudá. Si bo no apseptá, bo no por wòrdu yudá. Esei ta un echo ta. Kon hopi dolor di kabes bo tabata duna riba kaya? Ha, mi ta kere migrèna. Tur hende? Tur hende, migrèna ta tratá migrèna. Kada bia nan wak mi ta dor di kabes, nan ta bisa, ai mi mama, e gaya ke trobe. Anto mi ta ta duna dor di kabes den parti bon i parti malo pasobra tur hende, e mayoria hende ku mi ta ta topa kunele tabata pruba yuda mi pa mi por bin un rehabilitashon, pa mi por drecha mi bida, pasobra tur hende konosé mi komo un atleta i ku tin un mentalidat strong pa mi por pusha pa bai dilanti. Anto esei ta e persona ku nan ke wak bèk i esei ta e persona ku mi ta pushando pa mi por bira bèk i mas mihó. Mi ke bai pa kosnan ku mi no ta ta tin mes, kosnan ku mi ta anhelá pa nan i pa mi por laga e droga patras i nunka wak mas patras. Se reporta p'e. Cuanto tempo bo bo tabata riba caya cu e problema di adiccion? Mi a dura cuater aña total riba caya y mi ta tin en totalmente diesshete aña rond di e enfermedad aki, pero total cuater aña riba caya ta bibando riba caya. Mescos un manera nan ta bisa un choler asina. Kico hiba bo caya? Problemanan mental. Problemanan social, problemanan familiar, problemanan di pareha. Dus esaki ta kosnan ku mi mes por bisa ku ta problemanan ku mi no por a maneha na e momento ei i mi a skohe pa bai pa e droga kaminda ku mi ta sinti ku e momento ei mi ta bisa tur hende ku e ta mi mi medisina mi ta ta yam'e. Mi ta asina leon ku mi ta asina dip den dje ku mi medisina mi ta yam'e pasobra e ta kalma mi. Pero un kalma kaminda ku M'a perde kosnan so, mi no gana nada, perde so m'a perde. Ya. Ki konseho bo tin pa esnan ku ta riba kaya na e momentonan aki? Wèl, mi ke pa bosonan ta, pa boso wak ami komo un ehèmpel awor i pa mi por, pa boso por sigui pusha pa padilanti ku nada no ta imposibel. No pensa ku boso ta e bounan ke men ku boso no por tin, ku boso no tin metanan òf boso no tin dreams. Boso por ta e bounan pero boso tin metanan ku boso kier. No ke men ku boso ta e bounan ke men ku boso por keda e bou. No tuma esei mene un etiketa, un etiketa kaminda bo sa bisa no, ta un chòler mi ta, ta un chòler mi ta keda. No, bo ta un chòler awoki, pero esei no ke men ku bo ta bo por keda bou nan, ke men bo por lanta bai ariba. Si ami por, bo tambe por. Hopi bon. Anto e kiko ta e forma mas mihó abo ta kere pa saka e adikto fei kaya? Wèl, apseptashon. Bo tin ku apseptá ku bo tin un problema mental i ku bo tin un problema ku ku adikshon. Si bo no apseptá esei, niun hende no por konvensé bo. I bo tin ku pasa den partenan duru, pasobra tin hende ta haña e oportunidat pa bini rehabilitashon, pero nan no ta tuma e rehabilitashon na serio, ora ku nan bai bèk afó, nan ta bolbe bèk mesun kaminda. Dus akinan tin un dicho nan ta bisa, People, places and things, tres kosnan ku bo tin ku pone atenshon na dje, e personanan ku bo ta anda kuné, e lugánan ku bo ta bai i e kosnan kaminda ku bo ta hasi den anterior. Si bo kambia e tres kosnan, Bo ta riba un proseso ku bo por rekuperá bo mes. Paso, awor ke mi ta den rehabilitashon, pero ora ku sali bek afó ta rekuperashon. E rekuperashon ta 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 tur loke bo ta siña komo un standard den e disiplina den un rehabilitashon. Entonces e fonan e bataya mi ta kuminsá bek atrobe. E bataya ta pa drenta, pero e bataya ta pa afó bek atrobe. Unda el a kuminsá, e nan bo tin un kab'é. E lugar ki ta perfekto bo ta haya. Hòmber, trankilidat mental ku mi ta ku mi tin ku ta eksistí kinanan. Mi no a ricibi esaki, mi ta sinti mi trankilo, na pas. Mi ta come dushi, mi ta mi tin lugar di baña, prome mi no ta ta baña mucho, dus tur esei no ta ta e problemanan cu ta tin riba caya. Dus no tin awa cu mi por, no tin un dak riba mi cabeza ora awa ta yobe, tin un dak riba mi cabeza awor, mi tin paña cu mi por tapa, mi tin paña cu mi por bisti. Dus tin mester un par di cos mas, pero mi no por pidi pa tur cos di di. Tur ora pa mesun ora. Dus bo mester tin pasenshi ku tur kos tambe. Pero manera ku mi ta, mi ta hopi gradisido. I mi tin par di hende pa gradisí tambe. Na primer lugar mi ke gradisí na Koperashon na Animo kaminda ku mi ta rekuperando awoki. Jean Paul si. Jean Paul van de Kuip. Mi ke gradisí Giovanni de Vecchi ku ta yudando mi pagando pa mi por keda aki nan. Mi ta gradisí mi ruman hòmber, mi tanta, mi famianan, mi famianan di rèspèt. Ku mi ta yama mi tantanan di respet, mi tionan di respet, mi ta yama, mi ta yama Aruba completamente danki pa support mi, pa apoya mi, pasobra manera ku nan wak e cambio di mi, hendenan a cuminsa message mi y nan a cuminsa bisa mi masha bon mes mi ta haciendo, nan ta contento, tin cu a yora, ora nan ta ta wak mi e bounan, nan ta ta yora cu mi, nan no por kere cu mi ta ta haciendo na caya, nan nan a yora cu mi, awor ki nan ta yora pero di alegria, pasobra nan ta wak cu mi ta recuperando, esey mi ta yama danki na Dios cu Señor Jesucristo.